His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Lord, please show. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhule na Ambuye lero Lachisanu pa 10 June 2022. Pa tsiku la lero, mawu athu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu, mutu 19, kuyambira ndime ya 9a kupitiliza ndi ndime ya 11 mpaka na ndime ya 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Talandira Kalunga kuchokera ku St Mathias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera mu uthenga wa Mateyu, mutu 5, kuyambira ndime ya 27 kulekeza ndime ya 32. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Gift Selemani kuchokera ku Bembeke Parish mu Diocese ya Dedza. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu, 1 Mafumu 19 ndime ya 9, uzapitizanso ndime ya 11 kulekeza 16. Pa nthawiyo Eliya atafika ku phiri la Horebu, anakhala m'phanga. Apo Chauta adati, "Tuluka ukayime pa phiri pamaso panga." Tsono Chauta adadutsa pamenepo, ndipo mphepo yamphamvu idawomba ning'amba mapiri ndi kuswa matanthwe, koma Chauta sanali m'mphepomo. Itapita mphepoyo, padachita chivomerezi, koma Chauta sanali m'chivomerezimo. Chitapita chivomerezi chija, padafika moto, koma Chauta sanali m'motomo. Utapita motowo, padamveka kamphepo kongoti wii. Eliya atakamva, adafunda kumutu, ndipo adatuluka nakayima pa khomo la phanga. Pomwepo padamveka mawu omuwuza kuti, "Ukuchita chiyani kuno, iwe Eliya?" Iyeyo adati, "Inu Chauta, Mulungu wamphamvu zonse, ineyo ndakhala ndikukutumikirani inu nokha nthawi zonse. Koma anthu aku Israeli aphwanya chipangano chimene adachita ndi inu, ndipo agwetsa maguwa anu ndi kupha aneneri anu ndi lupanga. Ineyo ndangotsala ndekha. Tsono akufunafunanso moyo wanga kuti andiphe." Apo Chauta adamuwuza kuti, "Bwerera, tsata njira yopita ku chipululu cha ku Damasiko. Ukakafika kumeneko, ukadzoze Hazaeli kuti akhale mfumu ya ku Siriya. Yehu mwana wa Nimisi ukamudzoze kuti akhale mfumu ya ku Israeli. Ndipo Elisa mwana wa Safati wa ku Abeli-Mehola ukamudzoze kuti akhale mneneri olowa m'malo mwako." Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga woyera mungadalembera Mateyo. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, "Mudamva kuti anthu akale aja adawalamula kuti, 'Usachite chigololo.' Chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti munthu aliyense woyang'ana mkazi ndi kumkhumba wachita naye kale chigololo mu mtima mwake. Ngati diso lako lakudzanja lamanja likuchimwitsa, likolowole nkulitaya. Ndi bwino koposa kuti utayepo chiwalo chako chimodzi kusiyana kuti thupi lako lonse aliponye ku gehena. Ndipo ngati dzanja lako lamanja likuchimwitsa, lidule nkulitaya. Ndi bwino kuti utayepo chiwalo chako chimodzi kupambana kuti thupi lako lonse likaponyedwe ku gehena. Anthu akale aja adawalamulanso kuti ngati munthu asudzula mkazi wake, ampatse mkaziyo kalata yachisudzulo. Chabwino, koma ine ndikuwuzani kuti aliyense amene asudzula mkazi wake osati chifukwa cha chigololo, akuchititsa chigololo mkaziyo ngati akwatiwanso. Ndipo amene akwatira mkazi wosudzulidwayo nayenso akuchita chigololo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tipitiriza ndi nkhani yomwe ija imene takhala tikusinkhasinkha msabata imeneyi ya Ahabu komanso Eliya komanso Jezebel. Onsewa ndi ma main actors mu mawu oyamba amene takhala tikusinkhasinkha mu sabata imeneyi. Ndipo kwa tsiku la lero tsopano, chimene Mulungu afuna kutiwululira bwino lomwe mu china chilichonse chimachitika pakati pathu, kwambiri nkunena kuti mdima sudzakhala limodzi ndi kuwala. Ngati pali mdima, kuwala kudzachokapo, ndipo ngati pabwera kuwala, mdima uchokapo. Pakuyankhula zimenezi, ndikufuna kutanthauza kunena kuti pano pa dziko lapansi tilipo anthu osiyanasiyana amene ena mwa ife tidazolowera mchitidwe wakwaipa, tidazolowera ntchito zakwaipa. Ndipo kwa anthu ena aliwonse amene adazolowera mchitidwe wakwaipa, kuti munthu wina awadzudzule simakhala ntchito yophweka. Ndipo kwa iwo odzudzula umakhala pa chiopsezo chachikulu m'moyo wako. Alipo anthu pa dziko lapansi amene akulemera osati mwaubwino ayi, alemera mu njira zoyipa kwambiri. Tikamakamba nkhani ya corruption, ziphuphu pakati pathu, zipangitsa anthu ena kuchita bwino koposa kwambiri m'moyo uno. Osati njira imene akutsatirayo ndi yabwino ayi, koma anazolowera khalidwe ndi mchitidwe ngati umenewo. Chitsanzo china ndi mzipatala zathu, zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri kuti mupita ukalembetsa kuchipatala kuja, koma pakutha pa zonse kuti mankhwala pano palibe, mukagule kiliniki ili pa nsewuyo. Kiliniki akuyilozayo sikuti ndi ya wina ayi, ndi ya yemweyo. Wasolola mankhwala uku wakasiya mu kiliniki yake, muzikagula iye. Pano abwera akulemberani izi zopangira zikhakhazi mulibe muno, koma zili apo pa nsewupo. Mukagula kumene kuja, mukabweretsa kumangeniso yemwe uja wachotsamo muno muchipatala cha boma, wakazisiya mu kiliniki yake mu private, inu mukagule kumene kuja. Awa ndi anthu ena mwa ambiri amene tili nawo mdziko muno amene adazolowera mchitidwe ngati umenewu: kuba mankhwala, kuba ndalama, kuba katundu. Ndipo ndipena paliponse mu mpingonso kuba kulipo kwambiri zedi. Angathe kukhala atsogoleri mwina pa zowerenga za mbale ndi zina zotero, kuba kulipo pena paliponse. Now anthu ngati amene aja fota anazolowera khalidwe limene lija, iwe ngati ubwera kuti udzudzule chinthu chimene chija, usaone ngati ukhala pa mtendere. Akuzwezwetetsa ndithu, akuthamangitsa ndithu, mwinanso pakutha pa zonse utaya moyo wako. Chitsanzo chabwino Jezebel ndi mneneri Eliya, akumuthamangitsa chifukwa chani? Wandithetsera mgodi wanga, bwanji wandiyalutsa? Makamakhala amene ndithu atithetsera mgodi. Kodi ufuna ukhale woyera kuposa ena onse? Izi zimene timachita kale pa kampani pano, izi zimene timachita pa ministry pano, izi zimene timachita pamalo pano, ufuna ukhale ngati ndani? Adzakunenera zoyipa, adzakuyankhulira mabodza, cholinga upeze mavuto ndithu. Why? Ufuna utsutsane, ubweretse kuwala, ubweretse chilungamo. Kuti usemphane ndi zimene iwo ali kuchita zakwaipa, zomwe tikulimbana nazo zakali pakali pano, zinkhani za corruption zimene zili nazo pakali pano. Nkhani yake ndi yomweyomweyo ndithu. Tilimbana naye munthu chifukwa kuti afuna abweretse chilungamo, ndiye tidzamupekera izi ndi izi, tidzamuyalutsa motere motere, osati kuti munthuyo ndoyipa aa, koma ifeyo ndamene sitikufuna kusintha khalidwe lathu lakwaipalo, pakuti watiulula tsopano. Kwa iwe amene uli kalikiliki kuthandiza kubweretsa chilungamo pa dziko lapansi, pemphero likhale chida chako. Kwa iwe yense amene ulimbana ndi mphamvu zakwaipa pa dziko lapansi, pemphero likhale chida chako. Kwa inu nonse amene mukuyesa kuti chilungamo chioneke pa dziko lapansi m'mabwalo a milandu ndi madera osiyanasiyana, pemphero likhale chida chako. Usatayane ndi Ambuye Mulungu wako. Kumene Eliya akupita sikwina ayi, akupita kwa Mulungu yemweyo. Taonani, mizidakhalira muja pana kundithamangitsanso, ndipo ndi Mulungu yemweyo akumpatsano chitetezo, pita pakuti pakuti, yenda motere motere. Ngati mukhala pamaso pa Ambuye Mulungu kamba kochita zinthu zabwino, yemweyo adzakusamalirani ndipo simudzaopanso ayi. Ntchito yanu mudzayigwira mwamphamvu, chitetezo muli nacho chokwanira. Ndiye kaya ndiwe wansembe, kaya ndiwe mneneri, ngati pali cholakwika dzudzula, uthawire kupemphero ndimene likukufungatire. Ndi pakhomo pamene, ndi mboma amene, ngati polachikwa dzudzula cholakwikacho, thawira kupemphero, likuthandiza kwambiri. Kwa ine amene ndakhazikika mu uchimo, kulimbana ndi munthu wondidzudzula ndingotaya nthawi yanga. Ndilimbane ndi khalidwe langa loyipalo, mpaka kunena kuti ngati ndi diso likololeni, ngati ndi dzanja liduleni, ngati ndi kamwa ayitsekani. Ndisiye ndineyo, ndisinthe ndineyo chakwaipa, osati kupha munthu amene akundidzudzula ndi kundiwunikira, osati kuyipitsa mbiri ya munthu akundidzudzula ndi kundilangiza. Pabanja pamene ndi chimodzimodzi, si nkhani yoti poti makazi wandidzudzula le ndimmenye makofi, sizikuthandizani. Ingosinthani khalidwe lanu, pakuti ndi chakwaipa chimene mukuchitacho, ndiye chikuthandizani chinthu chimenechi. Tidule makhalidwe onse oyipa amene anthu ife tili tidakhazikikamo, kusiyana ndi kuti tidule umoyo wa munthu amene akutidzudzula nkutilangiza kutibweza kuchakwaipa. Ngati tisintha machitidwe athu, tidzapeza chipulumutso, koma ngati tilimbana ndi otidzudzula, tidzapeza chiwonongeko. Amen. Ambuye akhale nanu, khalenso ndi mzimu wanu. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to